uBrigadier Rachel Majeni angayenza njani into yokudlisa i-team kanje esazi kahle nje into yoba la nje ndiyathanda ukuthi sithande imali. Fikile lapha kuMadlanga Commission wazazisa into yoba yena uheda i-department le kwa-National SAPS enokwenza ne-criminal record and crime scene management ingathi kwicala lama-forensic. Oh okay. Uthi hayi ke ufika net xa kuzaphela i-contract ye-Metropolitan kula mcimbi wethenda ka-Kate Matlala iyela 360 million. So kuzaphuma i-Metropolitan kungena i-Medicare 24 ibhosi yayo kungu-Kate Matlala. Uthi hayi bo xa pick up by man kuso azithathe azidine aye kubhosi wakhe. Hayi man boss andiboni into banzakwazi ukusebenzisana ncam nale company lena ngicingela into bamna manisuswe apha because le company umnikazi wayo ndiyamazi uKate Matlala. Oh okay. Uthatha ubhosi hayi mana yonto etheni leyo. Uthi okay hayi sharp ke aqhubeke. Hayi atsho ke so ndibe curious into ba ibe webubudlelwana kathi uyamazi uKate umazi ngendlela ethini. Hayi ke usisi niyabona musa wama amazipha natural. Hayi usisi ufaka amazipho umhle nje. Uyambona ba drama queen inyana nje uyambona nje niza budivarish so ningalibali ke igama lobudivarish khona kusaphinde sidibane nayo. Athi ke ngoku yena ayitsho yonke lento azazise ke i-background yakhe i-qualification yonke lonto azoza nayo ke ngoku lo mcimbi oba wazana phi noKate 2017 unomchume ethile nyasazi ke siyathanda uku-uploada nazo ichomi zethu siya-uploadana mos singabantu bomama hayi ku-uploadiwe apha inoba uthi hayi ichomi ithi hayi bo mngani sokukule foto yakho bendiyifake apha hey seyi-attracte amehlo abantu abaninzi kuze khona ndodana thizeni apha sithatha kusibuyisela ku-2017 ke ngoku inguKate Matlala lapha hey uyandisokolisa ufuna ifone number yakho niyasazi ke siyathengisana nathi hayi aphisane athi omyayi unganikisani noba ke because uKate Matlala uendaphe nayo ifone number yakhe hayi ke baqala ubudlelwane babo bancumisane. Niyayibona mos lento yaphi iya ekutheni koba uBrigadier lona uphisene ngenkomo kuKate Matlala. Ndiyayazi i-content yami inokuba abazali batsho futhi into bayo hayi abantu uyathandwa ngabantwana bami ndicela le i-content nje bake banganibukeli abantwana. Okay. Hayi ndidefeated niyanibona futhi bayindlela le ndime ngayo. Eze nayo lento so babe nobo budlelwane ke bubumane buba on and off kuyajolwa kuyehlukana hayi bo bafethu ndifuna ukucela le relationship lena kukhona apho ethe khona baye baba nobo budlelwane obo until uKate abe uyabanjwa so from 2017 bebeba nabo ma on and off kuyalahlana kuyaqonyana futhi niyawazi mos uba izidala azichithwa nje ngamanzi omnqusho hayi sharp hayi ke beze nathi ke so indlela ka-appeara ngayo ke ngoku kubonise ngokungathi umanejana nale ethenda of which xa ndijonga i-title le yakhe andiboni ncam into yoba yintoni into emdibanisa nethenda nomcimbi wethenda but apha kwi-conversations ezi ke ngoku kuye i-relationship le yabo nani i-evidence isijule kumcimbi we-conversations zakhe noKate Matlala inoba yenye yezinto ezafunyanwa kulaa fowuni kaKate Matlala ke beze nayo ke seke yaphenywa mos nayo ngoku kukhona ke ngoku sokuqaliswa umcimbi lona hayi ke i-meeting zabo zokuqala kuza kwenziwa ama-handover xa i-Metropolitan iphuma isenza i-handing over kuKate Matlala i-meeting yabo yokuqala ukhona kuqhutyekwa kwi-meeting yabo yesibini yayi ko-Kate VIP offices hayi bo babuze u-commissioners into yoba kwakutheni yoba kwaKate because i-Kate VIP has nothing to do with i-Medicare 24 hayi uKate wasuggesta loo nto because of I think i-Medicare isepitori and ingathi Kate VIP Boxburg enye nje into engathi njalo okay hayi sharp athi omnye okay so basically nje namazi ke nonto no Julius Mkhwanazi mose waba impressed izi-offices zikaKate Matlala zase-VIP inoba ke umgangatho weza office uxhomile inoba yilento bebarhorhela nangokwelacala hayi ke ikhona kwi-conversation enizazibona into bapha ke nini uKate Matlala sokune-complaints sekefumana ukuthi akaperformi kakuhle underperformer uyathini hayi umane emcoacha uBrigadier uba hayenza kanje hayi nini i-certificate of i-fitness azikho hayi bongamelekanga wenze kanje bongumele wenze uyamcoach uKate Matlala ayibabuza into ba okay phansi kwale role wayidlala engabe ngela xesha before i-Medicare 24 lena ifumana le tender since bokune Metropolitan ingabe i-Metropolitan yona na ubusenza ngohlobo ubusenza ngayo apha kuKate hayi beke ngenzi njalo hayi ke ukuthi usisebeseke disclose engaphambili into ba hayi but ufuna ukudisclose into ba akho bribes akaye wazifumana yena kwi role play
players nje akakwi role player kathi wayidlala yena nakuma role players bekudlala lento she had nothing to do with abo bantu aba. Phofu ke ningalibali ba i-supply chain ngabantu akanobudlelwane nabo zi-colleagues zakho Moses nizazibhaqa kuba zikhona nezinye apho ukhethe zamcela khona into bayi bathi bafuna hayi bathina nikabhatalwa nikathini jikijiki bithu sekebhatelwe hayi ninzi nje lento but sekethe yena akazange abe uya efumana into apha into yena kangabe nje uyayidisclose hayi amavuso beke wafumana ebebhejwa yena ngoKate Matlala nizawuva lo mbhejo bafethu banye abafazi babhejwa nje ngema nje serious ngaphandle apha njoba limele ukudlala nje nina hayi andini encourage bafethu khona futhi la ngoma ethi nje ungayihaleli nje impilo yomunye umuntu ngoba uyazi ba ufike njani apho yinto efana nale ngoba nje mina andiyihaleli leyo mpilo leyo ngoba ngoku zonke lo ma 1000 beke wafumana jonga mbekephi ngoku bekephi icareer yakhe mamelani ke bezene chats hayi futhi athi chu evidence leader ezenayo kungenwe kwi-chats ezinokwenza ke phansi kwalo mcimbi benduthetha wapha ekhutshana khona noKate Matlala kungenwe kumcimbi wemali bafethu kuvela umcimbi wemali onokwenza ne-300,000 ebhatalwa phofu before long khona apho uKate Matlala esithi makathumele i-account enumber but angathumeli eyakhe kwathini anikezane nge-contact number ingathi enokwenza nobutchery kafaka umudiye owayitshomi yakhe ngendlela akathetha ngayo hayi bokungena i-transaction ye-300,000 lapha xa ingena jikiphethu akasayifumananga le 300,000 yena ngoba uKate Matlala wayekolota le chomi yakhe le chomi yavele yamjikela yathi hayi angeke ndinikeze le mali ngoba uKate uyanikolota imali engange 338,000 yenyama hayi uKate uyayidla inyama ndithethi inyama ngapha nangapha thethi hayi uyayidla inyama hayi ke ngathi ke andazi ngathi ubudlelwane bakhe bube buyaphela kanjalo ke noMudi yilo ngendlela akathetha ngayo hayi bokuziwe nayo saphinde kwafaka kwenye 100,000 nje na ithini into wafumana malini kuyo hayi ke leyo bese ke bhatala isikoloto uKate Matlala usibhatala njani isikoloto phansi koba masithi isikoloto bokuyi 300 something thousand seke sibhatele ngapha masithi ke since sikwazi ucalculate thina kula 338 inoba sokusheke i62 ke ngoku ukunikile kwanye 62 leyo akubonisi evuma into okuyinikiwe i62 hayi bo bafethu ayiphelela ngapho kukhona enye 100,000 nayo phinde yangena so it means yena nje into epha kubo half a meter niyakhumbula Moscow Julius ngikhona kwakuthethwa ngama 20 amaninsi nyana nje nakunto kwathethwa ngama 20 kwaphinde ngubani konje lona na uSinona naye kwaphinde kwathethwa nemadlala njengathi hayibo man njoba kuthethwa phasimani sithetha ngama 20 kaKate Matlala na hayi not past thetha ngemali eziserious thetha ngihalf a meter imali engabe nisithi mina idiscussiwe kungagqitywa ke phofu kusachiwe into yoba kuzaphinde abuye ngoba iseseninzi le ndlela yabo bafethu hayi ke kukhona apho ke ngoku sokufika khona into yoba okay sebeya concept aba-consent ke ngoku ama-commissioners bayimani kasixelela uthi wena ubujola noKate Matlala and enye yezinto besenzeka inoba nibe noKate Matlala noba nizafaka nabanye abantu involved iziphansi oba nifuna ukufihlela umfazi ndizibuze nje into yoba masithi le relationship ikhona nyani umfazi beke yazi okanye umfazi uvele wathini xa kunje hayi ke uye wazithethelela nje nini khona ukubuzwa khona ngamagama ke uba ibithini hayi watsho into babebizana uKate Matlala bekembiza Diva yena ebiza uKate Matlala Mr V khona ke chats ezimbalo ayibobuze uCommissioner Madlanga into ba man phansi kwalamagama ke ngokuthetha uMr V nani ufuna ungichazela ba akukho apho benibizana khona musingala magama mnandi niyabazo Hanibe ubabakhe odedi osweetie obaby awekho lo magama athi ayena ke kho romantic umuntu beke romantic nguKate ngoyenza uKate bekediza ngendlela bekediza ngayo kukhona nalapho bekethetha khona ngokuthengelwana kwemoto makaboleke imoto hayi imoto yakhe emoshekile kumakhenikhi makaboleke imoto athomi yaye namoto eSpain oba namoto ndizakhayarishela nje imoto yinto nje ngathi njalo but nje hayi yena usengxakini ubrigadier ngendlela enibona ngayo hayi futhi aniboni into ba idouble lapho uzaba nayo because nje into endiyaziyo ungaphisana ngenkomo hayi moshakele yinto nje ngathi njalo akayithethayo but ubone bake ngoku i-commissioners zifuna ukunderstand into yoba ibe nyani unyanisile xa kesithi kune-relationship apha okanye between yena noKate Matlala okanye uzama indlela nje yokuphephela phansi kwezi-conversation ezezabhaqwa into yoba azothi hayi kuba besine-relationship outside work it was not necessary about work they had i-social life eke yakunini kwafaka negama likaphahlano sekebizwa u-JK which is i-initials zakhe ke so sizayithatha masiyithathe ngoba ngupart 1 wethu lona sizabuya nopart 2 apho sizatsho khona because i-testimony yakhe iyaqhubeka nange-6 kaFebruary 2026 so nje imanyukunyezi injalo indaba kaBrigadier Rachel
Hayi bengasitoti uCommissioner Khumalo aphathe kumbuza into yoba okay, so uzama ukusixelela into yoba wena noCat Matlala benisancwebelana until aze abe uyabanjwa. So ukubanjwa kwakhe kudisrupte i-relationship, akekho nje othe komnye hayi it's over. Sithi sisajonge le yabuya uKhumalo athi so khawusixelele ke ngoku phakathi kwale mcimbi wale mali yabi ifunyanwa kuwe yiphi xa usenza yonke lento ubuyenza ubusenza uncedisa usenzela bani ukuba kulungelwe bani, because according to yena ebesenzela into yoba because nini niza backfire kuye uba ngaba akacomply uCat, hence bekezama ukumphusha nini nawo nokuthetha nama-service providers. Athi okay, so ubuze ibiza benefita bani lento, athi yena hayi ibiza sibenefita sonke. Athi oh okay, so nawe you stood to benefit out of this. Athi na not me personally, the organization. Athi oh so bokuza benefita wena ne-organization yoke. Hayi bengasitoti uCommissioner Khumalo, but bafethu I am defeated because nje apha le nto izosihlekisisa ngala gender, because la gender isithatha njengabantu abathanda imali, mali impande yesono, ukuthi xa ujonga nje ii-careers zabantu indlela ezizadestroyeka ngayo nje ngendaba yemali. We then started talking with Cat and ended having a romantic relationship. We had an on and off cycle relationship. Sometimes we will even get a year break from one another without talking to each other. The romantic relationship is still in existence before his arrest. Mr. Matlala is romantic and showered me with gifts, including money. The romantic relationship... Sorry, there's this sentence just before Mr. Matlala's arrest. I did not quite get what you were saying. No, my statement here is saying the romantic relationship is still in existence. It's still in a? Existence. Distance. Yeah. Existence. Existence. That was Apologies. before Apologies. his arrest. So the arrest did not end the relationship, it interrupted it. No, I just need to be clear. Sorry, it sounded like a joke. It's not. I just needed to understand that section of the statement. It's a difficult question for me, Commissioner, because I haven't spoken to him since. Let me put it this way. The two of you did not end the relationship. You did not say, either one of you or both, the relationship has ended. I presume it's ended. Yeah. the answer to the question is none of you two has ended that relationship. You didn't say to him, I'm no longer in a relationship with you, and he's not said that to you either. I think that's what you're being asked. It's that direct question. Normally, when two people go their separate ways, sometimes there will be no communication. Then you'll have to assume that this relationship has ended. With him, we never have that thing of, no, I can't continue with the relationship. It happened that, no, we are not in speaking terms. I'm not talking to him, he's not talking to me for a year, and then it's the end of our relationship. Hence, when I explained it, I said we had an on and off relationship. Yeah, but Brigadier, the question is simpler than what you're explaining. It is, he got arrested. By the time he was arrested, you were in a relationship with him. That's what you tell us. Yes. You were in a continuing relationship with him. What you're being asked is simply this. At no point after his arrest has he said to you, I no longer want a relationship with you, and neither have you done that. You haven't said to him, now that you are arrested, or for whatever reason, I no longer have a relationship with you. And it's that simple a question, so you can either say yes or no. We are wrong. That's correct, Commissioner. Thank you. The 100,000 rand was paid
so that you could make a payment in respect of your car that was bent down. And because now you were being chased by attorneys, and you said this was by no means a gratification in the sense of corruption/bribery. I will suggest to you that a plausible explanation for these payments, 300,000 rand on what we see, was actually what you say they were not. That is, the payments were not. Is that not the plausible explanation? Because otherwise, what you say does not make sense. In particular, why do you become a conduit for Osizweni when Mr. Matala was dealing directly with that business? So the plausible explanation for me was that this was actually a gratification, or at least, to soften it, indications are that it was a gratification. And you would then assist him in whatever way you could in respect of the contract. What's your comment? Commissioners, I don't disagree that the money was meant for me. And I don't disagree that I'm the one who requested the money. But at the end of the day... when you say the money, I refer to 300,000 rand. So when you say the money was intended for you, you are referring to the 300,000 rand? No, I'm referring to the 100,000. Okay, continue about the plausibility of what I'm positing to you. Please comment on that. The 100,000, even though it was meant for me, at the end of the day, I never received that money due to the debt that Matala had with Osizweni Butcher. And then for the remaining part of the debt, you suddenly become the conduit for the payment of that debt. I think it was only the next one. Just the one. Yeah. Just the one Ms. Power referred you to. Yes. I will leave it because I've already asked you questions around why you suddenly became a conduit in that regard.